Okay, Assalamualaikum. Okay, hari ini saya cuma nak tambah satu slide, satu topik yang berkaitan dengan chapter satu sebelum ni lah. Sebab saya dah ada buat, dah janjikan sebab saya kata pengiraan yang sebelum ni agak panjang. Jadi saya cuba cari waktu yang sesuai lah. Jadi saya buat dalam bentuk offline video. Okay, jadi saya sambung yang itulah. Okay, kelas pada hari ini berjalan macam biasalah. Okay, saya nak share content. Okey. Okey, yang sebelum ni okey, chapter 1 sampling distribution. Okey, yang ni saya buatkan satu slide ringkas saja tapi nanti saya akan kongsikanlah slide ni. Okey, yang ni kalau katakanlah untuk find the population mean dan ini adalah salah satu contoh soalan yang akan diberikan. Okey, yang ini adalah population. Okey, mana-mana soalan yang keluar dalam dalam soalan dalam bentuk macam ni kita panggil population. Okay, sebab jadi sekarang ni kita kena determine the sample lah. Okay, ini adalah hourly earning. Okay, find the population mean maksudnya kita kena determine purata bagi setiap population yang ada. Okay, maksudnya yang 14, okay, 14 plus 14 plus 16 plus 16 plus 14 plus 16 and 18. Dan sekali divide by 7 kita akan dapat answer 15.43. Okay, yang ini adalah population mean bagi kajian ni. Okay, yang paling kritikalnya sebenar bagi chapter ni adalah what sampling distribution of the sample mean for sample of size 2. Okay, yang ni yang saya katakan panjang. Okay, jadi saya tunjuk yang next slide seterusnya. Okay, sebelum kita nak create table ni, kita kena pastikan berapakah sampel yang kita boleh dapat. Okey, jadi daripada population yang ada, kita dapati kita ada 7 company. So N capital is the 7, is the 7 population. Okay, and then yang N kecil ni adalah sample of size 2. Okay, sample of size 2 maksudnya kita kena replace, kena substitute N with 2. With the value of 2. Sebab sample size at 2. Kalau katakanlah 3 maksudnya kita kena replace dengan 3 lah. Kena 3 lah. Okay, so bila kita calculate using the calculator, kita akan dapat 21 sample. Jadi maksudnya kita sebagai researcher perlu create 21 sampel seperti table di bawah ni lah. Okey, yang table di bawah ni yang ambil masa. Kalau saya nak spend masa untuk tunjuk dia mungkin ambil masa yang lama lah. Melainkan kalau kita buat face to face, kita boleh tunjuk terus pada whiteboard. Tapi sebabnya dalam slide agak susah lah. Okey, sekarang kita dah ada 21 sampel. Okey, jadi bila 21 sampel macam mana? How to create the sampling distribution? Sebab jawapan yang asalnya yang sebenarnya adalah pada sini. Tapi sekiranya kita nak dapatkan jawapan probability untuk menjawab soalan yang kedua ni, what sampling ni, jadi kita perlu create table ini terlebih dahulu. Okey, dalam table ni kena adalah number of company, list of the company, okay, total and mean. Okey, jadi untuk memandangkan kita menggunakan sample of size 2, maksudnya kita tengok pada yang previous question. Okey, jadi ECDC slash MPWS maksudnya kita akan menggabungkan dua sampel, dua company dalam satu kolom yang sama. Okey, contohnya ECDC dengan MPWS, ECDC dengan INF, ECDC dengan ANW, ECDC with McDonald, ECDC with KFC and last kali ECDC with Starbucks. Dan begitulah seterusnya kita proceed step yang sama untuk MPWS with INF, MPWS with ANW, MPWS with McDonald and KFC and Starbucks. Dan begitulah seterusnya dan akhirnya kita akan dapat nilai yang sama. Okay, contoh kali yang akhir KFC with Starbucks. Okay, KFC with Starbucks. Okay, ini adalah yang terakhir.
Jadi kita akan dapat betul-betul 21 table. Sebabnya yang ni hanya untuk justifikasi sahaja, untuk bantu kita sama ada betul ke kita akan dapat nilai 21 sampel. Okey, jadi beginilah stepnya. Jadi ini adalah company yang kita, table yang perlu kita fill lah, kita perlu isi. And then the total hourly adalah yang early hourly yang awal tu. Okay, ECDC dengan MPWS. Okay, ECDC adalah ada 14 and MPWS ada 40. So the total is 28. Okay, 28. Okay, the mean hourly is 14 lah. Okay, 28 bahagi 28 divide by 2 we get 14. And then we proceed for the next company. Okay, next company is CDC with INF. 14 plus 16. We get 30. 30. Okay, so the mean is 15. Okay, and then try we check for the another company. Okay, ANW and KFC. ANW and KFC. ANW 16. KFC 16. So the total is 32. Okay, so 32 and the mean hourly is 16. Okay, so we already have to fill all the total hourly and mean company. Mean hourly. Total hourly and mean hourly. Okay, yang ni yang kita kena buat sebelum kita banner untuk table ni. Okay, jadi sekarang ni kita dah dapat mean hourly bagi setiap list of the sample. Okay, sekarang ni sample mean adalah yang paling kecil. Nilai yang paling kecil daripada table di atas ni adalah nilai. Okay, jadi saya ambil. Okay, yang paling kecil daripada ni adalah nilai 14. Okay, so kita have to rearrange lah. Kita kena list out. Okay, 14 yang paling kecil. Lepas tu ada 15. Lepas tu ada 16. Lepas tu ada 70. Okay, so sekarang ni kita ada 70. Maksudnya kita kena split lah. Ada 14, ada 15, 60 and 70. So this is the sample mean. So kalau sekarang ni kita the next table, kita nak tahu frekuensi bagi setiap sample. Okay, 14 kita ada berapa? Okay, 40. 1, 2, okay, 3. Okay, ada lagi 40 yang lain. Okay, so we just get the 43. And then for 15. 15 ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, 7, 8, 9. Okay, ada lagi? Tak ada, 9. Okay, sekarang ni kita pun dah dapat. Dan begitulah seterusnya. So, the total of the number of mean is 21. Masih sama dengan yang atas ni. Mesti sama. Dan juga mesti sama di sini lah. Okay. And then to get the probability, maksudnya untuk dapatkan nilai value ni, kena 3, the number of mean, divide by 21. So, we will get this probability value. 0.1429. Dan begitulah seterusnya. 9. Okay, 9 divide by 21. Okay, so we get 0.4285. Okay, and then the total of the probability must be 1. Kalau dapat nilai selain daripada 1, meaning that your probability is wrong lah. Okay, bila probability is wrong, meaning that the number of mean may be wrong. And then if the number of mean wrong, all the table above are wrong. Okay, so you have to double check lah. Because usually when for this mark quite big lah, quite big. Okay, if this question has been asked in the final exam lah. Sebab usually kalau sebelum ni ada soalan macam ni ambil dalam 10 markah, 10 marks. Okay, 10 markah. Boleh tengok padanya past question, past final exam, past year memang selalunya macam ni lah, lebih kurang macam ni lah. Okay, so you have to be more careful when you design the table, because sometimes we didn't realize we do the mistake for the additional part. Okay, contohnya kita tersilap tengok pada patutnya 14 plus 14, tapi kita tersilap tengok 14 plus 15, 14 plus 16. So if the total is wrong, automatically mean pun akan salah. Okay, sebabnya result untuk bagi probability based on the sample mean. Here, based on this sample mean. Okay, ni. Okay, daripada 7 population yang kita ada, maksudnya kita akan ada 1, 2, 3, 4 mean. Ada sample ada 4. Population ada 7.
Sekarang ni berdasarkan 7 population yang ada, kita akan menggunakan 4 sampel sahaja. Okay, dan setiap 4 sampel tu dia ada data. Ini adalah data lah, probability dia. Okay, jadi done for the question number 2 lah. Lepas tu barulah kita akan dapatkan mean of sampling distribution. Mean. Tadi kita dapatkan untuk mean of the population. Kalau mean of the population based on this lah. Okay, 14 plus ni adalah population. Mean population. Tapi kalau untuk dapatkan for the mean of the sample, mean of sample distribution, jadi kita kena ambil total semua ni lah. Yang 14 plus 15 plus 15 plus 14 plus 15 sampailah 70. Okay, kita akan dapat 324. Bahagi dengan semua yang ada ni ada 21. Jadi kita akan dapat nilai 15.43. Okay, so this is the mean of sampling distribution. Okay, and then last question. What observation can be made about population and sampling distribution? Okay, sekarang ni kita kena buat kesimpulan lah. Kena buat conclusion berdasarkan population dan sampling. Sekarang ni ini adalah sampling. And then the previous one is the population. Sekarang ni kita kena buat conclusion ataupun observation. Okay, based on the result found, okay, the mean sample or population is exactly equal. Kita tengok pada mean sampling ni adalah nilai 50.43. Cuba kita check pada population pun sama. Result dia pun sama, 50.43. So, since the population and sample carry the equal value, meaning that no sampling error exists. Okay, no sampling error exists. There's no sampling error. Sampling error tak ada ni maksudnya result yang terhasil daripada sampel ni equal dengan result daripada population yang sebenar. Okay, jadi sebenarnya bila dalam statistik ni dia lebih kepada untuk dapatkan mean. Mean, median dan mode lah. Tapi keutamaannya kepada mean. Jadi untuk population dan sampel ni kalau boleh kita nak reduce seminimum mungkin nilai ralat. Ralat tu benda yang kita tak nak lah. Value yang kita tak nak yang menyebabkan data tu jadi tak tepat. Okay, jadi since no sampling error exists, meaning that the population and meaning that this sample itu berdasarkan justifikasi lah. Mean sample ni dalam result ni tak ada ralat, no sampling error, ataupun boleh dikatakan result tu accurate lah sebab tak ada error. Okay, and then next, the dispersion of the sampling distribution of the sampling mean is narrower than population distribution. Okay, kalau tengok pada dispersion, sampling distribution, sampling mean. Okay, boleh tengok pada sampling mean di sinilah. Okay, sampling mean yang paling kecil adalah 14. Okay, yang paling besar 70. Okay, ini bagi sampling. For sampling distribution. Cuba kalau kita check pada untuk population. Okay, population paling besar, paling kecil adalah 14. Okay, 14. Jadi nilai yang paling besar ialah 18. Okey, sekarang ni kita compare antara population dengan sampel, mana yang lebih kecil nilai? Sampel lah kan. Sebab the range from 14 to 17 compare with the population 14 to 18. So itu adalah yang dimaksudkan daripada jawapan nombor 2 ni lah. The dispersion of the sampling distribution sampling mean is narrower than population distribution. Okay, and then the last, the sampling distribution of the sample mean tends to become bell-shaped and approximate to the normal probability distribution. Okay, yang ni kita boleh tengok pada baca lah. Kalau kita create, okay, katakanlah ini adalah 14. Okay, saya padam dulu lah. Okay, tak apalah, kita buat untuk next slide. Okay, ni, yang ni 14. 14 ada 3. Okay, sekarang kita buat chart. Okay, chart. Okay, ada 14. Ada 50. Okay, ada 16. Ada 70. Okay. Okay, ni Y. Okay, ni S. Okay, sekarang ni kita tengok nilai. Okay, start dengan 0 lah. 0. Okay, ni katakanlah 2. 2. 4. 6. Okay, 8. 10. Okay, payahlah ya, 10.
Okay, sekarang ni 14 ada berapa frekuensi? Kita ada 3. So, sekarang ni 3 di sinilah 3. Okay, lepas tu 15 ada berapa? 15 ada 9. Okay, 15 ada 9 maksudnya ni. Okay, hampir sinilah. Okay, hampir sini. And then kita ada 16 ada 6. Okay, 16 ada 6. 16 ada 6 ke sini. And then 70 kita ada 3. Okay, udah frekuensi 3. Frekuensi ketiga sini. So, kalau dari segi distribution, kita pun cuba plot. Cuba kita ni. Okay. Okay, jadi bila ada lekuk di atas ni, daripada 0 kepada naik ke muncak. And then go back to the ini kita panggil bell shape. Okay, sebab itulah saya kata, the sampling distribution of the sample means tends to become bell shape. And approximately to the normal probability distribution. Maksudnya data ni adalah normal lah apabila kita buat plot. Okay, jadi daripada table ni sebenarnya daripada soalan 2 ni dia sebenarnya boleh relate dengan mana-mana soalan. Okay. Jadi sebab itulah kita kena pastikan daripada table ni ini adalah core. Itu nak kita panggil bapok yang sebenar ni lah. Kalau salah say ni habis salah belaka. Okay. Okay, jadi selesailah untuk chapter ni yang penambahannya itulah yang saya janjikan pada hari itu. Okay, itu sajalah. Nanti kita akan jumpa lagi. Okay, Assalamualaikum.